ورحمة الله. اليوم إن شاء الله غنشوفو في لا فيديو ديالنا ان اكزومبل دو اف ام. هاد الطريقة هادي غنشوفو كيفاش كيتحطو لي زو اف ام وكيفاش كيتحطو لي كونترول، و اون ميم طون راه سو سون دي زيكزارسيس لي غنخدموهم اونصومبل. و بيان سور الا كانوا عندكم دي كيستيون ولا بغيتو نخدم معكم شي نوع ديال لي زيكزارسيس ولا شي بارتي ديال لي زيكزارسيس، ما تنساوش تخليو ليا لي دوموند ديالكم في كومونتير. هنا باش نخدموا هاد ليكزامبل. الوغ لي كونترول كونتينيو لي زو اف ام كيكونوا مقسومين لدو بارتي، بارتي تيوريك بارتي براتيك. بارتي تيوريك اللي كيكون فيها دي كيسيون ديريكت تيوريك الحفاظه ولا الفهامه، و بارتي براتيك جينيرالمون كيكون فيها الفهامه. و بارتي تيوريك عندنا 5 كيسيون: à définir l'entreprise en tant qu'unité de production, définir l'entreprise en tant que système, identifier les caractéristiques d'un système, quels sont les différents critères de classification des entreprises, déterminer les composants de l'environnement de l'entreprise. Alors كيف ما كتعرفوا كيف ما كانوا كيقولوا لنا الاساتذه ديالنا فاش كنا صغار، نص ديال الجواب كاين في السؤال. دونك خصنا نفهموا السؤال مزيان قبل ما نجاوب. définir l'entreprise en tant qu'unité de production، هنا مطلوب منا انه نعرفوا l'entreprise ديالنا، ولكن وجهة النظر ديال ان l'entreprise comme unité de production، يعني كتعتبر واحد وحدة إنتاج. وهنا la réponse que j'ai proposée: l'entreprise est définie comme une unité de production qui transforme des flux d'entrée, qui sont les entrants ou les inputs, appelés aussi les facteurs de production, et en flux de sortie, les appelés extrants ou bien outputs. يعني l'entreprise هنا est définie comme une unité de production، وحدة إنتاج اللي كترانسفورمي لينا واحد لي flux d'entrée des flux de sortie. وهاد les flux d'entrée généralement la matière première, l'énergie, le matériel utilisé, les humains، هادو هما اللي كيساعدوا على الانتاج. وكيف ما كنا شفنا في الكور ديالنا لي فاكتور دو برودكسيون كيتقسموا لثلاثه: عندنا سكون ابل لو كابيتال فيكس، وعندنا لو كابيتال سيركولون، وعندنا لو كابيتال هيومان. كابيتال هيومان هو البيرسونيل، هي لا مان دوفر. كابيتال فيكس هو لو ماتيريال، لي باتيمون، لي كونستركسيون، يعني داكشي اللي كنخدموا به واحد المده طويله. والكابيتال سيركولون هي لا ماتيير بروميير ولا لا مارشانديز ولا لا فورنيتور دو بيرو ولا لي بوتي اوتياج. باش نشوفوا دابا لا دوزيام كيستيون. بالنسبه لا دوزيام كيستيون: définir l'entreprise en tant que système، يعني عطيونا une définition de l'entreprise ولكن بالمنظور ديال انها سيستيم، يعني واحد المنظومه ولا واحد النظام. Alors l'entreprise est un système qui combine des moyens humains et matériels en interaction dynamique pour réaliser un objectif, le profit. يعني l'entreprise est considérée comme étant un système parce qu'il réunit un ensemble d'organes، يعني كتجمع ليا واحد المجموعه ديال الاعضاء هما اللي شفناهم في الكور، هما لي فونكسيون دو لونتربريز. يعني كتجمع واحد المجموعه ديال لي فونكسيون كي دواف فونكسيوني دو فاسون كويرونت، يعني خصهم يخدموا بواحد التناسق وواحد الانسجام بيان سور باش لونتربريز تقدر توصل للهدف ديالها اللي هو رياليزي ان بروفي. نمشيو دابا نشوفوا لا تروازيام كيستيون هي ايدونتيفي لي كاركتيرستيك دان سيستيم. شنو هما المواصفات ديال ان سيستيم؟ كيف ما شفنا في الكور ديالنا لو سيستيم سو كاركتيريز بار 5 كاركتيرستيك، يعني عندنا 5 المواصفات اللي هما: ان سيستيم اي فيفون، يعني حي. l'entreprise est considérée comme un être vivant، يعني l'entreprise كتعتبر واحد النظام حي. علاش حي؟ حقاش عندها واحد لافاز كدوز منها كتسمى لا فاز دو نيسونس، يعني يلاه تزادت يلاه تكريات. فاز دو ديفلوبمون ولا دو كرواسونس، يعني التطور كتبدا تطور. وعندها لا فاز دو ماتوريتي، النضج فاش كتولي لونتربريز قويه في السوق. وعندها لا فاز دو ديسباريسيون، بيان سور كاينين سيغتان انتربريز اللي سون ديسبارو. هذيك لا فاز دو ماتوريتي هي اللي كيحاولوا لي زونتربريز انهم يطولوها لو ماكسيموم بوسيبل. Un système est ouvert. Bien sûr, une entreprise est ouverte sur son extérieur et son intérieur. يعني منفتحة على المحيط الداخلي والمحيط الخارجي. Une entreprise est un système finalisé. Finalisé, c'est-à-dire elle a des finalités. عندها واحد الغايات اللي هما الغاية الاقتصادية والغاية البشرية والغاية الاجتماعية ولا المجتمعاتية. الاقتصادية هي كتطمح انها دير واحد البينيفيس، رياليزي ان بينيفيس.
Humaine, c'est satisfaire la demande, c'est motiver le personnel, c'est attribuer un cadre d'ambiance favorable. Social, اللي كنهضروا على شي حاجة كتخص المجتمع, la protection de l'environnement, d'accord? Alors, entreprise est un système coordonné. Coordonné, يعني كاين واحد la coordination, يعني كاين واحد التناسق, كاين واحد العمل جماعي. يعني l'entreprise كتخدم بواحد الطريقة منظمة وجميع les organes ديالها كيخدموا بواحد الطريقة منتظمة منسجمة باش يوصلوا لواحد الهدف. Hiérarchique, يعني واحد لو سيستيم اللي فيه تراتبية. يعني فيه واحد structure, فيه une organisation hiérarchique. يعني كاين واحد التنظيم تراتبي. كاين الناس ديال ليكزيكسيون يعني التنفيذ كاين الناس ديال لا ديريكسيون ديال التدبير والتسيير وكاين الناس ديال الكونترول ديال المراقبه. Par rapport à la quatrième question, quels sont les différents critères de classification des entreprises? يعني شنو هما الحوايج اللي نقدروا نميزوا بهم les entreprises على بعضياتهم. عندنا principalement trois grands critères de classification. عندنا la classification économique يعني التمييز الاقتصادي. Alors هنا la classification économique نقدروا نكلاسيفيو par secteur كيف ما شفنا في الكور ديالنا. عندنا secteur primaire, secondaire, tertiaire, branche d'activité. نقدروا نهضروا على secteur la branche d'activité par exemple pharmaceutique, agroalimentaire, industrielle, etc. Classification dimensionnelle, c'est-à-dire عندها une relation avec la taille, chiffre d'affaires, la taille de le nombre de personnel, la valeur ajoutée, etc. Classification juridique. Alors, فاش كنهضروا على classification juridique يعني واحد التقسيم قانوني. عندنا les entreprises privées, les entreprises publiques وشفنا au niveau des entreprises privées راه كاين les formes juridiques, les différentes formes juridiques SA, SAR, SNC, SCA, etc. La cinquième question. Déterminer les composants de l'environnement de l'entreprise. يعني شنو هما المكونات ديال المحيط de l'entreprise. هنا l'environnement كيتقسم لينا على جوج. عندنا الميكرو انفيرونمون والماكرو انفيرونمون. Alors الميكرو انفيرونمون هو المحيط الداخلي يعني اللي فيه مجموعة ديال les éléments qui influencent l'entreprise d'une façon directe. يعني مجموع الاشياء او les agents économiques اللي كيأثروا لينا في الشركة ديالنا ولا في المقاولة ديالنا بطريقة مباشرة. بحال الكليون اللي هو la raison d'être de l'entreprise. Le fournisseur, bien évidemment, il a ما كانش راه ما يمكنش تكون l'entreprise. Les concurrents اللي هما éléments essentiels في le marché. Les intermédiaires, bien évidemment, باش يقدر المنتوج يوصل للمستهلك. Les institutions financières, اللي يقدروا يجيبوا الفلوس باش يفينونسيو les projets ou les investissements ديالهم وحتى les besoins en exploitation. Les organismes sociaux, المنظمات الاجتماعية بحال CNSS بحال CIMER فين يقدروا يخلصوا على الموظفين ديالهم باش يكونوا محميين وعندهم واحد الاستقرار اجتماعي. Les administrations publiques, alors هنا الإدارات العمومية كدار الضريبة إلى آخره. ماكرو انفيرونمون اللي هو المحيط الخارجي اللي كنقصدوا به لو ريست دو موند يعني لونتربريز باش كتبغي تنفتح على لو ريست دو موند يعني المحيط الخارجي ديالها. هنا خصها ترد البال سكون ابل لونفيرونمون بيستيل. لونفيرونمون بيستيل كيجمع ليا لونفيرونمون بوليتيك, لونفيرونمون ايكونوميك, l'environnement technologique, l'environnement écologique et l'environnement légal. L'environnement politique يعني قبل ما تمشي لواحد الدولة خصها تشوف الاستقرار السياسي في هذيك الدولة, النظام الحكم في هذيك الدولة والتشكيل ولا التنظيم السياسي في هذيك الدولة. l'environnement économique, l'entreprise قبل ما تمشي تنفتح على واحد الدولة خارج يعني في لو موند اكستيريور هنا خصها تشوف plusieurs indicateurs économiques بحال taux d'inflation بحال le taux des intérêts appliqués, la structure du système financier, etc. L'environnement technologique, bien sûr, l'entreprise va vérifier l'environnement technologique, l'effet, l'infrastructure, l'effet, l'avancée technologique. L'environnement écologique, هنا كنهضروا على البيئة يعني l'entreprise خصها ضروري تشوف شنو هما الشروط ديال البيئة ديال واحد الدولة وشنو هما الحوايج اللي خصها ترد معاهم البال حقاش كاين مجموعة الدول اللي سناو مجموعة د المعاهدات باش يحميو البيئة كيف ما كان داز في المغرب كوب 22. لونفيرونمون ليغال هنا كنهضروا على التشريع ولا القانون يعني كنشوفوا المحيط القانوني كنشوفوا القانون شنو كيقول في هذيك الدولة قبل ما نمشيو نتوجهوا لها بيان سور. هنا غنكونوا كملنا لا بارتي تhéorique ودابا غنشوفوا لا بارتي pratique. Premièrement, انا غنحاول نقرا معكم le texte. Alors l'entreprise, l'univers du commerce est spécialisé dans la fabrication et la commercialisation des produits de technologie électrique. يعني هذه واحد l'entreprise اللي متخصصة في التسويق ولا البيع والإنتاج ديال واحد المنتوجات اللي هما
des technologies électriques, technologies الكهربائية. L'entreprise créée en 1960 est dirigée aujourd'hui par le fils du fondateur, qui en est le directeur général. L'entreprise créée en 1960 و اللي كيديريجيها دابا ولد السيد اللي قادها وهو اللي دابا ديريكتور جينيرال. Il a à sous il a sous sa direction يعني تحته مباشرة عندنا le directeur de production المدير ديال الإنتاج le directeur administratif financier. Alors le مدير ديال administratif يعني إداري ومالي ainsi que le directeur commercial اللي هو المدير التجاري. La direction commerciale يعني الإدارة التجارية est subdivisée en 3 zones يعني مقسومة على 3 les zones. عندنا afin de couvrir tout le territoire national باش تغطي لينا المغرب كامل. طنجة pour la zone nord يعني مقسومة عندنا zone nord اللي مكلفها بطنجة, Casablanca le centre الوسط كازا et Marrakech pour la région du sud يعني الجنوب مراكش. L'entreprise est aujourd'hui confrontée à un contexte difficile marqué par une très forte concurrence. يعني المقاولة اليوم فواحد الموقف اللي هو صعيب. علاش؟ حقاش السوق فيه واحد المنافسة اللي هي قوية et des exigences financières énormes يعني متطلبات مالية كبيرة. Elle est ainsi passée d'un statut de SARL à un statut de société anonyme. يعني بدلات من la forme juridique SARL, société à responsabilité limitée, la société anonyme et compte faire prochainement son introduction en bourse. وعوالة تدخل la bourse. حقاش هنا une petite explication. حقاش SARL ما يمكنش تدخل la bourse, société anonyme بوحدها اللي عندها الحق تدخل la bourse. Pour améliorer son image, باش تطور من الصورة ديالها, l'entreprise a mis en place un système qui permet de réduire les émissions de CO2 يعني دارت واحد لو سيستيم جديد اللي كينقص من الانبعاثات ديال ثانائي اكسيد الكربون et donc de préserver l'environnement يعني اللي غيخلي المحافظة على l'environnement. De plus, elle a installé dans ses locaux une crèche destinée à accueillir les enfants de ses salariés, ce qui a été une source de motivation pour les salariés et a créé une bonne ambiance sociale. يعني دارت واحد لا كريش في المؤسسة ديالهم اللي باش ترد البال وتقابل وتقري الوليدات ديال لي سالاريي, وهذا الشيء خلاهم يكونوا محفزين للخدمة أكثر ويعجبهم الحال. Bon, maintenant on va voir les questions, travail à faire, définir les mots soulignés, SA et SARL, donner 2 avantages et 2 inconvénients de chaque type de forme juridique cité dans le texte, SA et SARL. 3. Quelle est l'activité de l'entreprise? De quel secteur d'activité s'agit-il? Quelles sont à partir du texte les actions effectuées par l'entreprise pour répondre à ses finalités sociales et sociétales? Tracer l'organigramme de l'entreprise, dites de quelle structure s'agit-elle? 6. Donner 2 avantages et 2 inconvénients de cette structure. Commençons par la première question, définir les mots soulignés. SARL et SA. SARL هي société à responsabilité limitée, يعني شركة ذات مسؤولية محدودة, société à mi-chemin entre les sociétés de personnes et celles de capitaux. يعني واحد الشركة اللي جات ما بين société de personnes و société de capitaux. Appelée aussi société hybride. يعني كتسمى société hybride حقاش كتشبه شي شوية les sociétés de personnes كتشبه شوية les sociétés de capitaux. Généralement, à titre d'explication, les sociétés de personnes معروفين بأنه la responsabilité فيهم est solidaire et conjointe. يعني المسؤولية بتضامنية وغير محدودة. وبالنسبة les sociétés de capitaux, la responsabilité est limitée aux apports de chaque actionnaire. يعني المسؤولية محدودة في كل واحد شحال جايب في الكابيتال ديالو. Le nombre d'associés est de 2 au minimum. SARL, le minimum des associés هو 2. Le capital est indéterminé. هنا le capital كان في واحد الوقت minimum هو 100 000 dirhams, mais aujourd'hui elle est devenue indéterminée. Indéterminée غير محدود. يعني تقدر l'entreprise تبدا تقدر نكريو entreprise غير ب 10 000 dirhams, 20 000 dirhams, 30 000 dirhams, 50 000 dirhams, يعني ماشي ضروري 100 000 dirhams. Et la responsabilité est limitée aux apports de chaque associé. يعني المسؤولية محدودة في كل واحد شحال جا في الكابيتال ديالو. شنو كنقصدوا بهذه المسؤولية محدودة؟ هو في حالة وقع واحد المشكل لونتربريز دارت فايت تباعت وما كفاش الفلوس باش نخلصوا لي كريونسي لي ديبيتور ديالنا, يعني القانون ما كيمشيش للممتلكات الشخصية ولا الباتريمون بيرسونيل ديال لي اسوسي, كيبقى غير محدود في ممتلكات الشركة.
SA est une société commerciale dans laquelle les associés dénommés actionnaires يعني هنا في SA كيتسموا les actionnaires ماشي associés en raison d'un droit représenté par un titre négociable اللي كيتسمى action يعني ما عندهمش des parts sociales بحال الصاغل عندهم action ne supportent les dettes sociales qu'à concurrence de leur rapport يعني ما كيتحملوش واحد الديون اللي غير في حدود داكشي اللي جابو comme capital. 2. Donner deux avantages et deux inconvénients de chaque type de forme juridique citée dans le texte. SA a comme avantage la responsabilité est limitée à l'apport de chaque actionnaire. المسؤولية محدودة في الكابيتال اللي كيجيب كل واحد. 2. Les actions sont facilement cessibles. يعني نقدروا نبيعوا les actions بطريقة سهلة بالنسبة للSA. Les inconvénients, un minimum d'actionnaires est de 5. يعني minimum باش نفتحوا SA خصنا 5 les actionnaires. 2. Capital minimum si l'entreprise ne fait pas appel à l'épargne publique, 300 000 dirhams. هنا capital minimum, on a deux capitaux minimum. On a 300 000 dirhams liés 30 millions. Il est quand l'entreprise داخله la bourse, اما il كانت داخله la bourse, غيخسها 3 millions de dirhams. يعني 300 millions. Alors, la SARL comme avantage a un minimum d'associés et de 2. يعني هنا le minimum d'associés غير جوج. و le capital il est indéterminé. بالنسبة les parts sociales, c'est un inconvénient. Les parts sociales sont difficilement cessibles. خاصك 3/4 يعني 75% ديال لي زاسوسي يوافقوا باش تقدر تبيع لي بار سوسيال ديالك. 2. L'entrée difficile de nouveaux investisseurs. يعني صعيب يدخلوا مستثمرين جدد في SARL. Question 3. Quelle est l'activité de l'entreprise? De quel secteur d'activité s'agit-il? يعني شنو فاش خدامه l'entreprise شنو activité شنو secteur? Alors le secteur, c'est le secteur secondaire. علاش؟ حقاش l'activité est une activité industrielle اللي هي la production, الانتاج والتسويق des produits de technologie électrique. 4. Quelles sont, à partir du texte, les actions effectuées par l'entreprise pour répondre à ses finalités sociales et sociétales? يعني شنو دارت l'entreprise باش توصل لا finalité sociale ديالها يعني اجتماعية ولا مجتمعاتية. L'action sociale اللي كتسمى l'action humaine aussi, elle a installé dans ses locaux une crèche destinée à accueillir les enfants de ses salariés. يعني bien sûr الهدف هو تزيد تفيديليزي les employés ديالها وتخليهم يكونوا موتيفي باش لو روندمون ديالهم يكون كتر. Action sociétale, هنايا شنو دارت على ود المجتمع. La mise en place d'un système qui permet de réduire les émissions de CO2 et donc de préserver l'environnement. يعني دارت واحد السيستم اللي كيمكن انخفاض ديال الانبعاثات ديال ثاني اكسيد الكربون وهكا كتحمي l'environnement. Action sociétale هي مجتمعاتية يعني شي حاجة اللي كتعاون المجتمع. 5. Tracer l'organigramme de l'entreprise, dites de quelle structure s'agit-elle? يعني شمن structure كاينه هنايا ou bien sûr رسموها. La structure اللي كاينه هي structure hiérarchique باش عرفناها هو انه في التكست عطاونا انه عندنا un directeur général وتحتو قالك الى sous sa direction يعني تحته مباشرة عندنا direction de production directeur pardon de production directeur commercial ou directeur administratif et financier. والديريكتور كوميرسيال قال لك مقسم ثلاثه لي زون زون نور زون سونتر وزون سود لورغانيغرام غيكون بهذه الطريقه حقاش هنايا كنهضروا على ستركتور هيرارشيك. بالنسبه لاخر سؤال في لا بارتي براتيك دوني deux avantages et deux inconvénients de cette structure. عندنا بالنسبه لي زافونتاج عندنا جوج structure simple facile à mettre en place structure où l'autorité et la compétence sont bien définies. يعني عندنا هنايا structure و l'autorité كيكونوا واضحين و les tâches كيكونوا حتى هما واضحين. Les inconvénients, le responsable est submergé de tâches au risque de déformation de l'ordre donné. يعني le responsable كيكون عليه بزاف ديال les tâches حقاش كيكون عليه الضغط au risque de déformation de l'ordre donné حقاش كاين بزاف ديال les intermédiaires من عند ديريكتور جينيرال حتى لعند لي سوبوردوني دوكو تقدر الا كان لوردر سورتو الا كان اورال يقدر يديفورما يعني ما يبقاش عنده نفس المعنى. الوغ هنايا وصلنا لا فان ديال هاد
le contrôle ou le EFM. Je vous remercie infiniment de votre attention. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poster en commentaire. Ou la بغيتو شي حاجة في الامتحان الجاي خليوها ليا حتى هي في commentaire. Merci beaucoup.